Tam sim no na, peb tab tom ua peb lauj kaub nqaij mab. Lauj kaub nqaij mab na, lauj kaub no. Kaub nqaij mab qab kawg kiag. Lauj kaub nqaij mab na, tab tom hau, tab tom ua. Qab kawg kiag. Daim no yog daim nqaij ci na, daim nqaij mab ci na daim no. Yog no ntag, yog ua. Puas qab thiab no yog nqaij mab na? Qab kawg kiag no. Qab kiag, lwm hnub muaj caij nej los peb mam coj nej mus nrog peb noj. Ho lauj kaub nram no lauj kaub qwj na, lauj kaub nram hav dej nram pob zeb nram no. Peb lauj kaub qwj, ib pliag mam coj nej mus saib. Kaub no yog lauj kaub qwj na. Ho yog no tab tom ua mov, lauj kaub mov na, lauj kaub no, lauj kaub mov ntag na.